Takhuk chwng je sai manmani, koktwma manmani, Bengaluru o khoroksa norokni family no samung khainai, Joblong Reang hinwi, Joblo Kumar Reang hinwi samung khaina thangtani. Je bini langma chokani khnai mankha, abo bwswk jora tei kubui? Abo kubui no biyago thwiha, iya saha abo thwima. Omo bung bini kisa bohok rok saiye hospital khlai abo bung thwi thangkha do. Thwi thangkha, yago chwng bethano chwng hai information phano rilaiha, salaikha, omo salaimano ajang thwio, bini bupha khe, bini bihik pho tongo, bwsa pho tongo kenwi do. Hwnkhe bini bupha rok phano tongo, hwnkhe omono bini financial o crisis wng tongo, thangla kha hinma khe do. Hwnkhe omono ajang thwio je go themde kiye, samo ha help kiye, hoisa mai hinma khe lama de tong, bebosta de tong, hiye chwng ya phano salaikha. Omo salaimani bisingo omo rok khe sao, akhe hui maya, aroni je PS rok tongmo. Tei omo rok khe sao, chwngno hui maya, jang kaisa jang family phaiye, signature rinai nango. Guardian phaiye, witness khe thangya khe hui maya, are khe bo omo rokno sao khuinai jai khe maya. Omo no borok sao. Hwnkhe omono jang khe tongo, kisa uansukye, kisa help khe phano hoi sagra di abono, bini phano ekta bwsa tongo, bihik tongo, bupha tongo khe, ang khai nai rwnai nango hiye, borok khe request khai tongo bini bupha khe. Hwnkhe emne bole Bangalore o samung khainani da thang? Omo khe Bangalore o company o, bini money crisis bo karon no se bung samung khai thango. Koktwma norok tamo wngwi bini langma chokha sawi da manmung? Bui bai jab khaijak kha, hai khe bo sak sak da bini omo langma chokha. Oh, bo khe hai se sir, bo ni, mane, boni bihik no chwng statement nakha. Khe boni bo khe sao, boroni para o tong nang phuru simi kisa kisa boni mane bupha rok sao, ye buthi rok paijak wng sao. Kisa bo bai no bwsa bwtwi bo tongo, porinai rok bo tongo, hwnkhe bo mane rang ni bagwi baire rok phatar o thangwi kam khaikha. Hwnkhe abo bo kam khaima jaga o no ko mane bini rugi uthali kha ta. Abo bai no bini langma cholang kha sao. Acha, emne nwng khe bini tamo khlai tong tabuk? Bo chwng khe mane chini oro bo Barangni parani NGO, bo thaisung bo nwng call khaima nam khe bo khe president ta. Oro khe chwng NGO association ta. Acha, hwnkhe norok kaisa association ni nwng je naikol phalnai khe bo twinai wngwi je bini tei tabuk kok sichamung hwnkhe bo no mungsa phano bui rok khaimani kwrwi kheno bini saichung saichung bini bemar bai bo langma chokha, abo sina? Right, right, right. Acha, hwnkhe tei khe swng hwnkhe tabuk bini family rok hwnkhe tabuk emne nogo da? Nogo no. Acha. Bo thangmani bisi bwswk rok kakhana Bangalore o samung khainani? Bo ayo, ayo. Kisa wait khaiga di do, sir. Yang boni buphano kisa swngnai gani. Bo tamo. Oh, 2 months kakha, sir. Acha, talnwi bai bini omo hai wngwi thangkha. Koktwmani o norok sabo khobor rwui norok khanamani kok laikha? Oh. Bo ko chwngno khobor rwna khe boni buhi se sao ta. Khe bo, boni buhi tamoni bagwi se chwng pho sai mano. Hwnkhe boni bihi no le khe tamo tamo ni sabo bono inform khai kha, abo to chwng mane clarification kwrwi kho ta. Acha, acha, acha. Hwnkhe tabuk bono tubunani norokni thani bobo hai rok uansukmung, bahai khe tubunai bono? Tabuk chwng uansukmung khe miya o chwng oro chwng tongmani para sub division magistrate o thangkha chwng. Oroni SDM bai bo malai kha, khe oroni DPM bai bo malai kha, borok khe sao, ko ayang ni email rok manya khe chwng phano bahai khe chuba mannai, borok khe. Hwnkhe bo chwng kiphil no phaikha, nogo sok phaiye boni buhi, boni bopha rok bai kheno chwng discuss khai laikha. Discuss khailaima pore khe borokni mane yago rang kho puisa bo kwrwi, bahai khe chwng thangna mani chwngno budi no thok ye tongkha hinkhe chwngno se borok respond riya tongkha tabuk khe. Hinkhe chwng tabuk wngkha chini parani simi total 314 kakha. Nok thaisa, hinkhe aro per head join 200 de nang, 300 de nang contribution khaiwi je bad baki wngkha hinkhe boni bupha chwngno borokni nok rwgwi bwsa twi boni achai hanok phayung rok phano kisa chuba thung hwnwi chwng khe tabuk discuss khailai tongkha la. Chini final decision sa. Acha, acha. Norok je khoksa khoknwi ri phano bini mang hai ba bini mang nahar sinai mwkhang si bo nai sinai abo sibla na. Boni bupha chwng phano baire thwimo ba, hwnkhe boni buhi bwsa bwtwi bo tongo, 1 lakh rokni busingo boni busing hwnkhe bebosta khaiye phano oro para o twiye bukhang thaya phano kwthwi no nai rwsinai abo bini mangli no hinwi saye tongkha ta. Acha, acha. Tabuk bini ma pha, bini bihik tei bini nukhungni borok tei kamini borok kok silchamani khe bono mungsa bui khaimung kwrwi, mungsa khai bono bini langma choya, bo seng saichung bini bemar bai langma sogo abo sibla na? Abo se main topic khe abono. Acha, khe bini bo subdivision o khopjak bo? Bo tongmani thai? Bo tabuk bung tongmani khe bo Gomati district Omorpur subdivision. Bo kami o? Bo kami o ta. Kami boro, bini kamini bumung? Oh, kami mane thana de? Bini parani bumung bobo? Oh, bo West Kalajhari Blue Resettlement tabuk bo para kital ta. Acha, acha, acha. Bo Mizoram ni phainai Riyang rok ta. Acha, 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 acha. Aro sina? Okay, takhuk nini sinimung hwnkhe? Tamo? Nini sinimung hwnkhe? Aini bumung de? Aini bumung khe kobo Thaisung nung bai puila first o salainai khe bo khe president, boni khe Simbang, aini khe